מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די גמרא אז ס'איז דא דריי פארשידענע מחנות, ס'איז דא מחנה שכינה, דאס איז די עזרה, ס'איז דא מחנה לוויה, דאס איז די הר הבית, שפעטער דא מחנה ישראל, דאס איז ירושלים אדער יעדע פלאץ וואס איז מוקף חומה. די תורה זאגט אונז, א מענטש ווערט טמא, דארף ער ארויסגיין פון די מחנה. איז די שאלה איז, וועלכע טומאה דארף ארויסגיין פון וועלכע מחנה? די גמרא זאגט אזוי, איינער וואס איז טמא לנפש, וואס דאס איז די נידריגסטע מדריגה פון טומאה, ער דארף ארויסגיין פון מחנה שכינה, פון די עזרה. די אלע אנדערע מחנות קען ער גיין דארטן געזונטערהייט. דער זב, וואס ער האט א שטיקל העכערע מדריגה פון טומאה, ער דארף ארויסגיין פון מחנה לוויה, אבער מחנה ישראל קען ער נאך אלץ גיין. שפעטער האבן מיר דער וואס האט די העכסטע מדריגה טומאה, דער מצורע, ער מעג נערגעץ נישט גיין, נישט מחנה שכינה, נישט מחנה לוויה, און אפילו נישט מחנה ישראל. האט די גמרא געזאגט אז דאס אונז האבן געזאגט אז דער וואס איז טמא למת דאס איז די נידריגסטע פארם פון טומאה, און ער מעג נאר נישט גיין אין מחנה שכינה, איז דא נאך איינער וואס איז ענליך צו דעם. ווער איז דאס? דאס איז איינער וואס איז טמא לשרץ, איינער וואס האט אנגערירט א שרץ, און דורך דעם איז ער געווארן טמא, האט נאכנישט געהאט הערב שמש, זיין טומאה איז אויך א שוואכע מדריגה פון טומאה, איז די איינציגסטע פלאץ וואס ער טאר נישט גיין איז אין די עזרה, אבער די אלע אנדערע פלעצער מעג ער יא גיין. קומט רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, דאס וואס אונז האבן געזאגט אז דער זב אז ער טאר נישט גיין אין מחנה לוויה, איז דא נאך איינער וואס טאר אויך נישט גיין אין מחנה לוויה. ווער איז דאס? דאס איז איינער וואס איז געווען א בעל קרי. איינער וואס איז א בעל קרי, ער מעג נישט גיין האט די זעלבע דין ווי איינער וואס איז א זב, און ער מעג אויך נישט גיין אין מחנה לוויה. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט א קשיא, מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא. אונז זעען א ברייתא, די ברייתא זאגט אז א קרי מיט איינער וואס איז טמא געווארן לשרץ, זיי האבן די זעלבע מדריגה. איז לאמיר נאכאמאל דא איבערקוקן. אונז האבן איינער וואס איז א בעל קרי, וואס אונז האבן געזאגט, זאגט יעצט רבי יוחנן, זיין הלכה איז ער מוז ארויסגיין פון מחנה לוויה, אז ער האט די זעלבע דין ווי איינער וואס איז מגע לשרץ, וואס ער דארף נאר ארויסגיין פון מחנה שכינה. אויף דעם פרעגט די גמרא, אז איך האב א ברייתא, וואס די ברייתא שטעלט זיי ביידע צוזאמען, לכאורה זע איך דאך פון דא קלאר אז דער בעל קרי האט נישט א דין אז ער מוז ארויסגיין פון מחנה לוויה, ער איז נישט די זעלבע ווי א זב, נאר פארקערט די זעלבע ווי א מגע לשרץ. אויף דעם האט די גמרא געענטפערט, ניין, ווען די ברייתא שטעלט צו איינס צום צווייטן, מיינט די ברייתא נישט צוצושטעלן פון וועלכע מחנות מען דארף ארויסגיין, ווייל אוודאי בעל קרי דארף ארויסגיין פון מחנה לוויה אזוי ווי רבי יוחנן האט שוין געזאגט, נאר ווען די ברייתא וויל זיי צושטעלן איז נאר אויף אזוי ווייט ווען מ'איז געווען א אונס, אזוי ווי דו ווייסט ווען א מענטש איז ער רירט אן א שרץ, נישט קיין חילוק אויב ביסט געווען א אונס צו נישט וועסטו ווערן טמא, און נאך אלס מוזטו ארויסגיין פון מחנה שכינה, אבער די ווארט איז אז דו ווערסט טמא אפילו עס איז געווען באונס, איז די זעלבע זאך מיט א בעל קרי, אז דו ווערסט א בעל קרי באונס, הייסט עס אלס דו ווערסט טמא, און דאס איז די צושטעל צווישן בעל קרי מיטן מיטן איינער וואס רירט אן א שרץ, אבער נישט צו זאגן, ווייל די ברייתא וויל זאגן אז ביידע מוזן ארויסגיין פון די זעלבע מחנות, לגבי מחנות זענען זיי צו אנדערשט, איינער דארף ארויסגיין פון מחנה שכינה, און איינער דארף אויך ארויסגיין פון מחנה לוויה, די צושטעל צווישן די צוויי איז נאר אז ביידע ווערן טמא באונס. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, די לעצטע שורה, די לעצטע ווארט דף ס"ז עמוד ב'. פרעגט די גמרא אזוי, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא. בועל נידה כטמא מת. די ברייתא זאגט ווייטער, ס'איז א המשך פון די פריערדיגע ברייתא, זאגט די ברייתא בועל נידה כטמא מת. דער וואס איז בועל נידה האט די זעלבע דין ווי א טמא מת. אויף דעם פרעגט די גמרא למאי, וואס איז די צושטעל דא? איך שטעל זיי צו צוזאמען לגבי וואס? זאגט די גמרא אזוי, אילימא ווילסטו זאגן לטומאותם אז ביידע האבן די זעלבע דיני טומאה, ביידע נאך זיבן טעג ערשט וועלן זיי ווערן טהור, פרעגט די גמרא, האי טומאת שבעה כתיב ביה והאי טומאת שבעה כתיב ביה, סיי ביי איינעם וואס איז טמא געווארן למת, סיי איינער וואס איז געווען א בעל קרי, ביי ביידע זאגט שוין די פסוק אז זייער טומאה האלט זיך פאר זיבן טעג. ביי דער וואס האט אנגערירט א מת שטייט הנוגע במת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים, זאגט די תורה קלאר ס'איז זיבן טעג טמא, איינער וואס איז א בעל קרי שטייט די תורה אויך ואם שכב ישכב איש אותה ותהי נדתו עליו, זאגט די תורה וטמאה שבעת ימים. איז דאס די ברייתא זאל מען קומען זאגן אז ביידע האבן זיבן טעג טמא אויף זיך, דאס קען נישט זיין. אלא לאו, נאר מוז דאך זיין אז וואס למחנותם, אז די ברייתא וויל אונז זאגן אז זיי צוויי שטעל איך צו צוזאמען לגבי מחנה. דער בועל נידה מיט דער וואס רירט אן א מת האבן די זעלבע דין ווען ס'קומט לגבי מחנה. אזוי ווי דער בועל נידה, אזוי ווי דער דער וואס האט אנגערירט א טויטע מעג נאר נישט אריינגיין אין מחנה שכינה, שאר מחנות מעג ער יא זיין, דער בועל נידה האט די זעלבע הלכות. עס פירט די גמרא אויס יעצט, ומדסיפא למחנותם הוי, וויבאלד די סיפא פון די ברייתא רעדט דאך קלאר און זאגט אז די צושטעל צווישן די צוויי זאכן איז פאר די מחנה, אויב אזוי רישא נמי למחנותם, אויב אזוי די רישא, לכאורה רעדט דאך אויכעט פון מחנותם, ווען די רישא האט אונז געזאגט אז די בעל קרי מיט איינער וואס האט אנגערירט א שרץ האבן זיי א קאנעקשאן צוזאמען, וואס איז זייער קאנעקשאן? אזוי ווייט אז ביידע דארפן ארויסגיין פון די זעלבע מחנה. איז וואס האסטו מיר פריער געענטפערט ניין, מען רעדט לגבי אונס, וואס עפעס? דו זעסט דאך די סיפא, די סיפא רעדט קלאר די חילוק איז אז איך לייג זיי צוזאמען, פארקערט די קשר צווישן זיי איז דורך דעם וואס ביידע דארפן ארויסגיין פון די זעלבע מחנה. ענטפערט די גמרא, מידי איריא, הא כדאיתא והא כדאיתא, ס'איז נישט אזא קשיא דאס, די רישא קען רעדן פון איין זאך און די סיפא קען רעדן פון א צווייטע זאך, ווייל די סיפא רעדט אז זייער מחנות דאס איז די זעלבע זאך דאס די קשר צווישן די צוויי, מיינט נאכנישט אז די רישא רעדט זיך אויך אויף אזוי, עס קען זיין אין אמת'ן אריין די רישא רעדט זיך טאקע, די קאנעקשאן צווישן זיי איז אז ביידע באונס זאלן זיי ווערן טמא, און די סיפא זאגט אונז ביידע האבן די זעלבע מחנה, אבער קיין קשיא קענסטו נישט קומען פרעגן פון דארטן. פרעגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, איז נאכמאל, שטייען מיר דא, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז די הלכה איז אז רבי יוחנן זאגט, איינער וואס איז א בעל קרי, זיין הלכה איז אזוי ווי א זב, ער מוז ארויסגיין פון ביידע מחנות, פרעגט די גמרא כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, מיתיבי, מצורע חמור מזב, א מצורע איז מער חמור'דיג ווי זב, דאס איז נישט קיין חידוש. וזב חמור מטמא מת, א זב, זיין מדריגה, ער איז מער טמא, זיין מדריגה איז א העכערע טומאה ווי די טמא מת. ווייטער נישט קיין חידוש. לייגט די ברייתא אבער צו די ווערטער, יצא בעל קרי שטמא מת חמור ממנו, אז איך נעם אויס, איך שפאר אויס די בעל קרי, וואס זיין טומאה איז שטומאת יצא בעל קרי שטמא מת חמור ממנו, די טמא מת, זיין מדריגת טומאה איז העכער ווי די בעל קרי. וואס הייסט פארוואס? ווייל דער טמא מת, ווי לאנג איז ער טמא? פאר זיבן טעג. א בעל קרי, פאר ווי לאנג איז ער טמא? פאר איין טאג. קומט דאך אויס אז דער בעל קרי, זיין טומאה איז א שוואכערע טומאה ווי דער וואס איז טמא מת. פיין. יעצט מאי יצא? אבער די ברייתא זאגט יצא, איך נעם אים ארויס. פון ווי נעם איך אים ארויס? זאגט די גמרא לאו, לכאורה, יצא מכלל זב, ובא לכלל טמא מת. דהא טמא מת חמור ממנו, ומותר במחנה לוויה. זאגט די גמרא אזוי, אויב זאגסטו מיר אז די בעל קרי איז א שוואכערע מדריגה טומאה ווי דער וואס איז געווארן טמא פון א מת, און די ברייתא זאגט יצא עפעס איז ארויסגעקומען פון ערגעץ, פשט איז, לכתחילה איז ער געווען אונטער זב, און איך האב געמיינט די בעל קרי האט די זעלבע דין ווי א זב, זאגט די ברייתא מיר יעצט ניין, יצא נעם אים ארויס פון דארטן, לייג אים אריין אונטער טמא מת, ווייל אין אמת'ן אריין איז ער שוואכער ווי די טמא מת, די טמא מת האט אויף זיך א טומאה פון זיבן טעג, און ער האט נאר טומאה פאר זיך פון איין טאג. איז יצא, נעם אים ארויס, דו נעמסט אים ארויס פון אונטער זב, און דו לייגסט אים אונטער טמא מת. זעסטו דאך פון דא קלאר אז די ברייתא זאגט די בעל קרי, ער דארף נישט ארויסגיין פון מחנה לוויה, די איינציגסטע פלאץ וואו ער מוז יא ארויסגיין איז מחנה שכינה אזוי ווי א טמא מת. איז וואס קומסטו מיר רבי יוחנן זאגן דער טמא מת אז דער דער בעל קרי האט א דין ווי א זב, ווען דא זאגט מען קלאר די ברייתא יצא איך נעם אים ארויס, פארקערט איך לייג אים אריין אונטער טמא מת. ענטפערט די גמרא לא, יצא ממחנה טמא מת ונכנס למחנה זב, פארקערט איך נעם אים ארויס פון טמא מת, איך האב געמיינט ער מעג נאר נישט אריינגיין אין מחנה שכינה און איך נעם אים ארויס פון דארטן און איך לייג אים אריין אונטער זב, ואף על גב דטמא מת חמור ממנו, דמותר במחנה לוויה, הגם באמת קענסטו דאך פרעגן, איין מינוט, טמא מת איז דאך בעצם ערגער, ער איז דאך זיבן טעג טמא, און נאך אלס איז די איינציגסטע מחנה וואס איז אסור פאר אים איז דאך נאר מחנה שכינה, איז פון מהיכא תיתי זאל איך זאגן בעל קרי ער איז אסור פון ביידע מחנות? וועל איך דיר זאגן, ווייל למאי דדמי ליה מדמינן ליה, ווייל אז דו ווילסט קלערן צו ווי פאסט בעל קרי מער, איז ער מער צוגעגליכן צו א זב, אדער איז ער מער צוגעגליכן צו איינער וואס איז טמא מת? זאגט די גמרא, פארשטייט זיך, זיין צושטעל איז מער צו א זב, אזוי ווי דו פארשטייסט א זב, זיין טומאה קומט ארויס פון זיך אליינס, זיין קערפער גיבט ארויס די טומאה, די זעלבע זאך איז אויכעט איינער וואס איז א בעל קרי, די טומאה קומט פון אים אליינס. וועגן דעם זאגט די גמרא, אויב אזוי דו האסט א קלער צו וועמען צוצושטעלן, שטעל צו דעם בעל קרי צום זב, און יצא, נעם אים ארויס פון אונטער טמא מת. הגם דו וואלטסט געהאט א הוה אמינא צו זאגן ער באלאנגט אונטער טמא מת, ווייל באמת די טמא מת איז לענגער טמא ווי דער בעל קרי, נאכאלץ זאלסטו וויסן זאלסט אים אריינלייגן אונטער זב. פארוואס? ווייל די ביידע זענען ענליך דדמי להן, פארוואס? ווייל ביידע האבן א טומאה וואס קומט ארויס פון זיך אליינס. ציילט די גמרא, תני תנא קמיה דרבי יצחק בר אבדימי. זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט ויצא אל מחוץ למחנה, אין די תורה שטייט כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, ויצא אל מחוץ למחנה לא יבא אל תוך המחנה. דרש'נט ער אזוי, די פסוק רעדט זיך, א איד איז געווען אין בית המקדש, און איז געווארן בעל קרי, איז ארויסגעקומען פון אים שכבת זרע, איז יעצט וואס זאל ער טון? זאגט די תורה אונז, ויצא אל מחוץ למחנה, דרש'נט די גמרא דערפון, זו מחנה שכינה, דאס איז די מחנה שכינה, מען זאגט אז דו שטייסט אין די עזרה, גיי ארויס, גיי ארויס פון מחנה שכינה. יעצט, לא יבא אל תוך המחנה, די פסוק גייט דאך ווייטער און זאגט, לא יבא אל תוך המחנה, וואס וויל די תורה צולייגן מיט דעם? זו מחנה לוויה, דאס איז מחנה לוויה, גיי ארויס פון מחנה שכינה, גיי ארויס פון מחנה לוויה, מכאן לבעל קרי שיצא מחוץ לשתי מחנות, זע איך פון דא קלאר אז א בעל קרי האט ארויסצוגיין פון ביידע מחנות, ערשט הייבט די תורה אן זאגן ויצא מחוץ למחנה דאס איז מחנה שכינה, לא יבא לתוך המחנה דאס איז מחנה לוויה, זע איך פון דא ביידע מחנות. אמר ליה, האט רבי יצחק בר אבדימי אים געזאגט, אכתי לא עלתיה אפיקתיה, איך פארשטיי נישט, ער איז דאך נאכנישט אריינגעקומען בכלל אין די מחנה לוויה, דער מענטש שטייט דאך אין בית המקדש, ער האט יעצט געכאפט ער איז א בעל קרי, זאגט אונז די תורה, ויצא מחוץ למחנה, פון דא זאלסטו ארויסגיין. זאגסטו מיר יעצט אויך, די תורה זאגט לא יבא אל תוך המחנה, מאי מחנה לוויה. איין מינוט, ער איז נאכנישט אנגעקומען בכלל דארטן, ער שטייט נאך אין בית המקדש, און מען ווארנט אים אן, גיי נישט אריין אין מחנה לוויה אויך נישט, וואס הייסט לא יבא? לא יבא איז פשט, קום נישט צוריק אריין. פרעגט די גמרא, ער איז דאך נאכנישט ארויסגעגאנגען כדי צו זאגן קום נישט צוריק אריין. אדער לישנא אחרינא, אכתי לא אפיקתיה עליתיה. די זעלבע פוינט וואס איך וויל נאר זאגן, מ'האט אים קיינמאל נישט אנגעווארנט אז ער מעג נישט זיין אין די מחנה לוויה. איז יעצט קומסטו אים זאגן ויצא אל מחוץ למחנה דאס פארשטיי איך, אבער לא יבא אל תוך המחנה, וואס? דו האסט אים קיינמאל נישט אנגעווארנט, קום נישט אריין אין מחנה לוויה, איז קום איך אים יעצט זאגן לא יבא קום נישט צוריק אריין? וואס פשט פון דעם? ס'קען דאך נישט זיין דאס איז פשט אין פסוק. אלא אימא נאר זאגט ער ניין. מחוץ למחנה זו מחנה לוויה. דארפסט לערנען פסוק אזוי. ויצא אל מחוץ למחנה די ישראל שטייט אין מחנה לוויה. און ער כאפט אז ער איז געווען א בעל קרי. זאגט די תורה אים ויצא אל מחוץ למחנה, פון דא מחנה לוויה, דא מוזטו ארויסגיין. איז די שאלה איז, זאל ער אריינגיין צו מחנה שכינה, אדער ניין זאל ער אריינגיין צו מחנה ישראל? ווי זאל ער גיין יעצט? ער שטייט דא אויף א פלאץ וואס דא קען ער זיכער נישט בלייבן, וואס איז זיין נעקסטע סטעפ צו ווי זאל ער גיין? אויף דעם זאגט די תורה, לא יבא אל תוך המחנה, זו מחנה שכינה, קום נישט יעצט אריין אין די מחנה שכינה, וויבאלד דו ווייסט דו מוזט ארויסגיין, גיי נישט נוצן יעצט און זאגן אה, ווייסט וואס, דא מחנה לוויה קען איך נישט שטיין, ווייל ס'שטייט ויצא מחוץ למחנה, על איך אריינקומען איך על גיין צו מחנה שכינה, אוודאי נישט, זאגט די תורה ולא יבוא אל תוך המחנה, קום נישט אריין, דו ביסט טאקע אינדערויסן פון די מחנה שכינה, קום נישט יעצט אריין. קומט דאך אויס, ווען די תורה זאגט ויצא מחוץ למחנה מיינט עס טאקע פון מחנה לוויה, לא יבא אל תוך המחנה מיינט עס מחנה שכינה, זעה איך פון דא, איינער וואס איז א בעל קרי זאל נישט אריינגיין נישט צו די מחנה און נישט אריינגיין צו די מחנה. איז קריגט ער זיך אין פשט? באמת נישט. ער איז מסכים צו דעם אז ער האט ביידע מחנות וואס ער מעג נישט אריינגיין, נאר די טייטש ווי זיך טייטש אויס די ווערטער, ווי זיך פארטייטש איך דעם פסוק, דאס איז אנדערשט. מתקיף לה רבינא, פרעגט מיר רבינא, איין מינוט, אימא אידי ואידי למחנה שכינה, ולאו עליו בעשה ולא תעשה. ווער זאגט דיר בכלל מ'רעדט פון צוויי מחנות? אפשר רעדט מען אלעס פון איין מחנה, איין מחנה איז אסור פאר אים אריינצוגיין. און איי פארוואס זאגסטו מיר א דאפעלטע לשון? איך וועל דיר זאגן זייער פשוט. די ערשטע זאך ויצא מחוץ למחנה, דאס איז אן עשה, גיי ארויס. שפעטער, לא יבא אל תוך המחנה איז א לא תעשה. נישט די ערשטע מאל די תורה זאגט מיר ביידעס. איז אפשר פרעגט ער, זאגט ער, אימא אידי ואידי למחנה שכינה, ולאו עליו בעשה ולא תעשה, און דאס איז די ווארט פארוואס די תורה זאגט א דאפעלטע לשון. ענטפערט די גמרא אם כן לימא קרא ויצא מחוץ למחנה ולא יבא אל תוך. אויב דאס איז פשט די תורה וויל מיר נאר זאגן אן עשה מיט א לא תעשה, אויב אזוי וואלט קען פשוט שטיין ויצא מחוץ למחנה לא יבא אל תוך. יעצט ווען די תורה זאגט מיר אבער המחנה, די תורה ענדיגט צו אל תוך המחנה, וואס פעלט מיר אויס די ווארט המחנה? אויף דעם זאגט ער למה לי, שמע מינה ליתן לו מחנה אחרת, תורה וויל דיר זאגן ניין, ס'איז דא נאך א מחנה, צוויי מחנות טאר עס נישט זיין, ויצא מחוץ למחנה איז מחנה לוויה, לא יבא אל תוך המחנה קומט נישט אריין צו מחנה שכינה, זעה איך פון דא אז איינער וואס איז א בעל קרי האט ער צוויי מחנות, צוויי פלעצער פון ווי ער מוז ארויסגיין. איז געשטאנען די משנה אין מיחוי קרביו אז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת מעג מען מאכן שחיטה, מעג מען מאכן די זריקה, און נאך א זאך וואס מען מעג טון איז מיחוי קרביו, אויסרייניגן די קישקעס אינעווייניג, וויבאלד ס'הייבט אן צו שמעקן, וועט עס קאלע מאכן אלע זאכן, וועגן דעם, אויסרייניגן אויף שבת איז אויך געווען א זאך וואס האט דוחה געווען דעם שבת. פרעגט די גמרא, מאי מיחוי כרביו, וואס איז די אויסרייניגן פון די כרביו, וואס האט מען דא געטון? רב הונא אמר, רב הונא זאגט, שמנקבן בסכין, מ'האט געמאכט לעכער מיט א מעסער, דורך דעם וואס געמאכט לעכער האט געקענט ארויסרינען, מ'האט אויסגעשאקלט דעם שמוץ איז אלעס ארויסגעקומען. רב חייא בר רבא אמר, שירקא דמיא דנפקא אגב דוחקא דסכינא, מ'האט געלייגט אונטער א מעסער, ס'הייסט מ'האט עס ארויסגעשלעפט פון אונטער א מעסער, דורך דעם וואס די פרעשור די מעסער האט געקוועטשט אויף דעם, איז ארויסגעקומען פון די ענד די גאנצע שמוץ. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מאי טעמא דחייא בר רב, וואס איז די טעם פון חייא בר רב? האט די גמרא אזוי פארשטאנען, בשלמא, לפי רב הונא, מיחוי, עפעס א לשון פון אויסהענגען, מען שווענקט עס אויס, מען הענגט עס אויף, מען שאקלט עס אויס. אבער אויב טייטש איך אז מען האט געמאכט לעכער אין דעם, וויל ער פארשטיין וואס די טייטש פון ווי נעמט ער דעם, וואס די ווארט מיחוי כרביו, וואס האט עס מיט דעם? זאגט ער אזוי, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וחרבות מיכם גרים יאכלו. זאגט ער אזוי, מאי משמע, פון ווי זעה איך עס פון דעם פסוק? זאגט ער אזוי, כדמתרגם רב יוסף, ונכסיהון דרשעי צדיקין יחסנון, אז ווען די תורה זאגט אונז, די פסוק אין ישעיהו זאגט אונז, וחרבות מיכם, מיינט עס מיכם מיינט, די חרבות פון די רשעים, גרים, זענען די צדיקים יחילו זיי וועלן אלעס באקומען. זעה איך די ווארט מיכם מיינט רשע מיינט שלעכט, ער זאגט אז דאס איז די זעלבע זאך דא ביי אונזערע מקור און מיחוי כרביו פשט די שלעכטע זאכן דאס האט מען ארויסגענומען. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין די אנהייב פונעם פסוק, די פסוק הייבט זיך אן וראו כבשים כדברם, זאגט ער וואס מיינט דאס, אמר רב מנשיא בר ירמי' אמר רב, כמדובר בם, אז צו וראו זיי זאלן פאשן און כבשים זענען די צדיקים די גוטע מענטשן כדברם, אזוי האבן זיי שוין צוגעזאגט, אזוי ווי זיי האבן שוין געהאט זייער הבטחה. כמדובר בם, אזוי האבן זיי שוין צוגעזאגט. פרעגט די גמרא, מאי כמדובר בם, פון וועלכע הבטחה רעדט מען דא, וואס איז די זאך געווען וואס וראו פאר זיי זיין וואויל, ס'זאל זיי זיין גוט? אמר אביי, זאגט אביי, וחרבות מיכם גרים יאכלו, אז די סוף פונעם פסוק, דאס איז וואס די אנהייב פסוק מיינט, די פסוק זאגט וראו כבשים כדברם, אז צדיקים פאר זיי זיין וואויל, זאלן פאשן, פארוואס? ווייל וחרבות מיכם גרים יאכלו, ווייל זיי וועלן באקומען די אלע דירות, די אלע זאכן וואס באלאנגט צו די רשעים, עלן די צדיקים באקומען. אמר ליה רבא, זאגט רבא ניין, בשלמא כתיב חרבות כדאמרת, אויב די פסוק וואלט געזאגט חרבות, פשט איז אז ערשט זאג איך דיר ס'וועט זיין גוט פאר די צדיקים, פארוואס? ווייל חרבות מיכם גרים להם, יאכלו, וואלט איך פארשטאנען, אבער השתא דכתיב וחרבות, די פסוק זאגט וחרבות מיכם גרים יאכלו, מילתא אחריתא קאמר, און די פסוק וויל מיר זאגן א צווייטע זאך. ס'דא צוויי זאכן וואס די פסוק וויל מיר זאגן, וראו כבשים כדברם, ס'איז איין זאך, און נאך א זאך איז, וחרבות מיכם גרים יאכלו. זאגט ער וואס? אלא אמר רבא זאגט רבא כדרב חננאל אמר רב, די פשט אין פסוק איז אזוי ווי רב חננאל אמר רב, דאמר רב חננאל אמר רב, עתידין צדיקים שיחיו את המתים, אז די לשון פון וראו איז פון לשון פון תחיית המתים, און עתידין וועט זיין אז צדיקים וועלן קענען מחיה מתים זיין. פארוואס זאגט ער אזוי, כתיב הכא וראו, דא שטייט די לשון פון וראו אין דעם פסוק, וראו כבשים כדברם, וכתיב התם, ירעו בשן וגלעד כימי עולם. יעצט די בשן מיט גלעד, וואס איז דאס? וואס רעדט מען דארטן? זאגט ער אזוי, בשן זה אלישע, דאס איז געווען אלישע וואס ער האט געמאכט מחיה מתים די בן השונמית. הבא מן הבשן וואס ער קומט פון בשן, שנאמר, וינאי ושפט בבשן, ינאי מיט שפט וואס זיי האבן געוואוינט אין בשן, וכתיב פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו, זעה איך אז ער האט אז ער איז געווען די זון פון שפט, און ווי האט ער געוואוינט אין בשן, איז ווען די פסוק זאגט מיר ירעו בשן, בשן גייט אויף אלישע. גלעד, זה אליהו, גלעד איז אליהו, שנאמר ויאמר אליהו התשבי מתושבי הגלעד, זעה איך אז אליהו ווערט אנגערופן גלעד, איז ווען די פסוק זאגט מיר ירעו בשן וגלעד, ירעו איז מלשון פון תחיית המתים, איז ווען די פסוק ביי אונז זאגט יעצט וראו כבשים כמדובר, אז פאר די צדיקים זאלן קענען מחיה מתים זיין וראו זאל מען א לשון פון תחיית המתים, כדברם אזוי ווי איך זעה אויף א צווייטע פלאץ, מען זעט ביי אלישע, מען זעט ביי אליהו וואס זיי האבן מחיה מתים געווען, איז לעתיד לבוא צדיקים וועלן אויך האבן דעם כח. אמר רב שמואל בר נחמני רבי יונתן, אויס עתידים צדיקים שיחיו מתים, לעתיד לבוא אז צדיקים קענען מחיה מתים זיין, שנאמר, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, איז די לשון דא איז ואיש משענתו, די מענטשן וועלן האבן זייער שטעקן בידו אין זייער הענט מרוב ימים. ער זאגט אזוי, וכתיב, איך האב נאך א פסוק, ושמת משענתי על פני הנער, ווייל אלישע האט געזאגט צו זיין גבאי גיחזי, זאל לייגן דעם שטעקן על פני הנער און דורך דעם וועט ער מחיה מתים זיין. זעה איך אז די שטעקן דאס איז געווען מיט וואס מען האט מחיה מתים געווען. איז ווען די פסוק זאגט אונז, ואיש משענתו בידו, פשט ואיש זענען די צדיקים וואס משענתו זייער שטעקן וועט זיין בידם, דורך דעם וועלן זיי קענען מאכן תחיית המתים. עולא רמי, עולא האט געפרעגט א סתירה פון פסוקים, כתיב, בלע המוות לנצח, אז ס'וועט קומען לעתיד לבוא, די אייבערשטער וועט אוועקנעמען די מלאך המוות. וכתיב, שטייט אבער נאך א פסוק, כי הנער בן מאה שנה ימות, אז די, כאילו איינער איז יונג געשטארבן, ביי הונדרעט יאר אלט איז ער געשטארבן, אזוי יונג איז ער געשטארבן, אזוי וועט מען זאגן לעתיד לבוא. פארשטיי איך נישט, גייט מען שטארבן? איז בלע למוות, גייט דער אייבערשטער בלע המוות לנצח? אדער ניין, פארקערט מען וועט שטארבן נאר מען וועט זיין אסאך עלטער, די הונדרעט יאר ווערט אנגערופן יונג, אבער שטארבן וועט מען יא, גייט מען שטארבן אדער גייט מען נישט שטארבן? זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בישראל כאן בעכו"ם, אז וואס? די אידן זיי'לן נישט שטארבן, פאר זיי וועט זיין בלע המוות לנצח, מה שאין כן פאר עובדי כוכבים, ביי זיי וועט מען זאגן איינער איז געשטארבן ביי די הונדרעט, אך יענער איז געשטארבן זייער זייער יונג. זאגט די גמרא ועובדי כוכבים מאי בעו התם, וואס טוען זיי בכלל דארט, לעתיד לבוא וועט זיין דארטן גוים, זאגט די גמרא יא, דכתיב ועמדו זרים ורעו צאנכם, בני נכר איכריכם וחכמיכם, אז די גוים וועלן זיין דארטן, זיי וועלן באדינען די אידן, מאכן די פעלדער, געבן צו עסן פאר די בהמות, זיי וועלן זיין דארטן ארבעטן פאר די אידן, אבער עס וועט זיין דארטן גוים, איז פאר זיי איז געזאגט געווארן אז זיי וועלן יא שטארבן, און ביי די אידן אויף דעם איז געזאגט געווארן אז זיי גייען נישט שטארבן. רב חסדא רמי כתיב, וחפרה הלבנה ובושה החמה, אז די לבנה מיט די חמה זיי גייען זיך אזוי שעמען, און זיי גייען בכלל מער נישט לייכטן. וכתיב שטייט נאך א פסוק אבער, והיה אור הלבנה כאור החמה, אז די אור הלבנה וועט זיין אזוי שטארק ווי די אור החמה, דאס הייסט אז די לבנה וועט ווערן אסאך שטערקער, ואור החמה, און די אור פון די חמה יהיה שבעתים, עס וועט זיין, שבעתים איז א לשון פון זיבן מאל זיבן, דאס הייסט ניין און פערציג מאל, כאור שבעת הימים. אזוי ווי דו נעמסט די אור פון א גאנצע וואך לייגסטו אלעס צוזאמען אויף איין טאג, דאס הייסט זיבן טעג אור לייגסטו ארויף אויף איין טאג, און אז דאס וועט זיין 49 מאל מער, דאס הייסט זיבן מאל 49, 343 מאל שטערקער ווי די זון איז יעצט, עט זיין די זון לעתיד לבוא. איז פארשטיי איך נישט. עט די זון עט די זון זיין דארטן? עט די לבנה זיין דארטן? אדער ניין זיי שעמען זיך? איך האב דאך צוויי פסוקים, איינער זאגט וחפרה הלבנה ובושה החמה, איינער זאגט מיר ניין פארקערט ס'וועט זיין אסאך אסאך שטערקער, די לבנה וועט זיין אזוי ווי די זון, די זון וועט זיין 343 מאל שטערקער ווי ס'איז יעצט, וואס איז פשט דא? וואס איז די עכטיגע? וועט יא זיין צו וועט נישט זיין? זאגט די גמרא לא קשיא, כאן לעולם הבא, כאן לימות המשיח, אז לעולם הבא וועט זיין בכלל נישט די זון, ווייל ס'וועט זיין דער באשעפער וועט זיין דארטן, די ליכטיגקייט, אויף דעם שטייט אז די לבנה מיט די זון גייען זיך שעמען, ווען משיח וועט קומען דאס איז א stage פאר דעם, דעמאלטס וועט זיין טאקע די זון מיט די לבנה, אבער זיי זיין אסאך שטערקער ווי ס'איז יעצט. ולשמואל דאמר אין בין עולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכיות בלבד מאי איכא למימר, לפי שמואל וואס ער האלט אז ס'נישטא קיין חילוק צו משיח עולם הבא ס'איז אלעס איין זאך, די חילוק איז נאר ס'וועט זיין שעבוד מלכיות ס'וועט נישט זיין שעבוד מלכיות, אבער די וועלט וועט אנגיין גאנץ נארמאל, איז ווען וועט יא זיין א זון, ווען וועט יא זיין א לבנה, ווען וועט נישט זיין, זאגט ער אזוי, אידי ואידי לעולם הבא ביידע באמת איז לעולם הבא. ולא קשיא, כאן במחנה שכינה, דא רעדט זיך במחנה שכינה, זיין נהנה מזיו שכינותו, דארף מען בכלל נישט האבן די זון, דארף מען בכלל נישט האבן די לבנה, אויף דעם געזאגט אז זיי שעמען זיך, כאן במחנה צדיקים, וואס דארטן אוודאי ס'וועט זיין עפעס, און וואס וועט זיין דארטן, דאס איז די זון מיט די לבנה וואס וועלן זיין אסאך שטערקער. רבא רמי רבא געפרעגט א קשיא, כתיב אני אמית ואחיה, וכתיב מרחצתי ואני ארפא, דער אייבערשטער זאגט, איך בין דער וואס הרג'ט יענעם, ס'הייסט איך מאך דער וואס זאל שטארבן, דער וואס זאלן לעבן, וכתיב מרחצתי ואני ארפא, איך מאך יענעם קראנק, און איך וועל אים יענעם אויסהיילן, זאגט ער אזוי, השתא, אחויי מחיי, אז דער אייבערשטער קען מאכן לעבן, מוז די תורה מיר עפעס זאגן, מרפא לא כל שכן, אז דו קענסט אויסהיילן אוודאי און אוודאי, אז איך קען איינעם צוריק ברענגען צו לעבן, אוודאי קען ער יענעם אויכעט אויסהיילן. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, נאר זאגט דער אייבערשטער מה שאני ממית אני מחיה, כמו שמחצתי ואני ארפא, זאלסט נישט מיינען אז מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע מענטשן, אז די מענטשן שטארבן, די אנדערע מענטשן לעבן, ס'איז אזוי א cycle אזוי ווי די וועלט פארט יעצט. זאלסטו וויסן ניין, אז דער מענטש וואס איז געשטארבן, אים אליינס וועל איך צוריק ברענגען, אזוי ווי א מענטש וואס איז קראנק, האב איך אים ערשט קראנק געמאכט און נאכדעם האב איך אים געזונט געמאכט, מען רעדט אוודאי פון דער זעלבער מענטש, פאר דו ביסט געווארן געזונט ביסטו ערשט געווארן קראנק, זאגט דער אייבערשטער איך בין דער וואס מאכט געזונט, ווייל איך בין אויך דער זעלבער דער וואס האט דיך געמאכט קראנק, די זעלבע זאך מיט תחיית המתים, דו ביסט געשטארבן, דו ביסט געשט דו לעבסט שוין נישט, יעצט וועל איך דיך צוריק ברענגען אויפן זעלבן מענטש, נישט קיין cycle פון די וועלט, דער שטארבט און דער לעבט, נאר ביי די זעלבע מענטש, אלעס זאגט דער אייבערשטער דו העסט שטארבן און איך וועל זיין דער וואס וועט דיך צוריק מחיה מתים זיין. תנו רבנן אני אמות, אונז האבן א ברייתא זאגט די זעלבע זאך, אני אמות ואחיה, יכול מיתה באחד וחיים באחד, איך וואלט קען מיינען אז די אז פשוט די פסוק וויל זאגן א סיסטעם פון א וועלט, איינער וועט לעבן, איינער וועט שטארבן, אזוי ווי ס'גייט אן ביז יעצט, כדרך שהעולם נוהג, תלמוד לומר, מחצתי ואני ארפא, מה מכה ורפואה באחד, אזוי דו פארשטייסט, די מכה קומט צו איינעם און שפעטער אויף אים געב איך אים ארויף די רפואה, אף מיתה וחיים באחד, אזוי אויך די מיתה מיטן חיים וועט זיין באחד. זאגט די גמרא מכאן תשובה לאומרים אין תחיית המתים מן התורה, די וואס ווילן טענה'ן אז ס'נישטא קיין תחיית המתים ווערט נישט דערמאנט אין די תורה, תירוץ איז יא, די וואס די תורה זאגט מיר איך שטעל צאם די צוויי, זעה איך דא קלאר אז די אייבערשטער זאגט צו ס'וועט זיין אזא זאך ווי תחיית המתים. דבר אחר, בתחילה מה שאני ממית אני מחיה, אז לעתיד לבוא ס'וועט זיין תחיית המתים, מענטשן וועלן אויפשטיין פון זייער קבר די וועג ווי זיי זענען אריינגעגאנגען אין קבר, יעדע פעלער וואס מ'האט געהאט, יעדע מום וואס מ'האט געהאט, יעדע מחלה וואס מ'האט געהאט אלעס וועט בלייבן, און נאכדעם והדר מה שמחצתי אני ארפא, וואס איך האב דיך קראנק געמאכט, נאכדעם וואס דו ביסט אויפגעשטאנען, דעמאלס וועל איך דיך, פארקערט, דעמאלס וועל איך דיך גיין אויסהיילן, נישט אז דו קומסט ארויס געהיילט ארויס, דו וועסט זיין, האבן תחיית המתים, נאכן תחיית המתים, נאכדעם וועסטו האבן די רפואה וואס ס'קומט זיך דיר.